Halleluiah. Halleluiah. A masa in ah, hih banga PYD Day cidam taka hong zangsak i biak Jesu in minthanna le pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Ya, kei sangin ah a kilawm zaw siapite tu dimdem mah tawh, ahi zonga, hih banga kei hong it hong ngaih, hong deihsakna tawh PYD Day khangno hun cih tawh hun tomno gen dinga hun hong pia siapa ahi zongin ah, khangnote ahi zongin ah, nakpi takin lungdamna hong ko ing. Ke, a masa in ah khangno teng khut lam dih ne guai. Lungdam ei leh. Papi pawlkhat bel buai pian ding hi ve. Khangno in kei hong huam kha lai tam maw cih khat maw zong. Khangno hun in ah bangtan huam hiam? Zi neih pasal neih in khen a hiam? Ahih kei leh kum tawm kum tam in khen a hiam? Gol le neu in khen a hiam cih kikum suk leng. Tua U Thang ei. In ah ka tuah vei thu khat hong gen masa leng, thu masa hi na. Ka khuaveng uh ah pen kum 53 tangval khat om ahi ve. Aman pen bang ci hiam cih leh zi neih pasal neih khawng pen lungkham huai lel hi. Tua manin ah khangno tangval hithiat mah nuam hi. Ci-in a zi nei sek leh a kum 50 bang val ta. Tua pen khangno in a huam kha tam maw tu guai. Tua khit takteh khatvei leuleu ka lawmte khat kum 16 a phak a zi nei. Tua leh Sani nitak khat khangno hun ka seu leh bang ci hiam cih leh mipi khangnote pen kum 20 kum 30 gual ni leh ciang a, kei khangnote aw, tha hong san pha un ci ahi ve. Amah pen kum 16. Tua khit takteh nidang khatvei, bawngkaih lai pen hih Kawl pan a India dong khe tawh kipai lai khatvei pai kik ahi ve. Khua khat ka tun laitak uh a han mah tawh ko bel than ci ung, tua tengah zan khat ka geu leh singlamteh tunga numei si khat a min ki-at pen Lia kici-in a min ki-at pen a pa mah kum 79 kici. Tua pen hih pen a khial ding hi ka cih leh ka lawmte in bang ci hiam cih leh pasal nei lo ahi peuh kei maw ci a. Tua pen khangno ahi diam? Tua pen khangno hun i cih bang hiam cih tua kikum suk dih ni. Ke, i Lai Siangtho simkhawm dih ni. Thuhilhna a lian 12 a neu 1. Na lungkham hun ding a hong tun ma, nuntakna nuamsa kei ing na cih ma hun na khangno lai-in na hong piangsakpa phawk in. Kei thulu hong kipia pen the period of youth, khangno hun tawh kisai hi in ah. Tena i Lai Siangtho simna en le hang, na lungkham hun ding a hong tun ma, nuntakna nuamsa kei ing na cih ma cih ciang, i lungkham hun ma teng pen khangno hun hi ci-a i Lai Siangtho in hong lak ahi. Hih Lai Siangtho pen Kumpi Solomon i a ci-in ah, Solomon i cih pen mipil mahmah, mihau mahmah, bangzah taka hau hiam cih leh 1000 tak nei mah ta zi. Aman pen a khangno lai-a pen la phuak in ah, zawl la ngaih nono phuak mah ta. Ahi zonga zi le tang nen hong papi tak cianga paunak thuhoih nono hong at in ah, a teek kuan cianga pen hih thuhilhna hong nusia ta hi ve. Manpha mahmah hi. Khen nih nong khen suk ning in ah, a masa a pen bang hun laitak a hiam, tua tawh i khangno hun. I nute angah i kualkual laitak maw, ahih kei leh khualak i vakvak laitak maw cih maw. Tua khit takteh a nihna ah kum bangzah sung a hiam, hih thu nih kikum khawm ni. Mihingte pen i kiphasak a, i kiliansak a, i kipilsak zong a, i nuntakna hi hi ei guai. I mai-ah hong ngak gige khat a mu tawh. Hi-in ah i khangno hun pen bang hun laitak ahi diam? Kei ahi tengah Mangtangte pen baby, toddler, teen, adult, old ci-a na khen ahi ve. Hih baby pen naupang in ah, toddler pen a pai thei panpan, teen pen teenager zong kici-in ah kum 10 val te maw. Tua adult ci-a cia nupi papi, khang a picing tawh, old ci-a a teek. Khangno hun pen koi teng a huam diam ci hi. I pu i pate in bang ci hiam cih leh, ei mihingte nuntakna pen, i naupang hun pen nuamsa lua in bangmah phawk nai lo hi hang ci. I khangno hun tak ciangin ah i thahat lua in ah sep lah bangmah nei lo hi hang ci. Ei zongin i khanghang hun teh i lungkham lua in i utna mel om nawn lo hi ci ahi ve. Ua a san sung pen i khangno hun hi. Tua mai-a pen i naupang lai, tua khit cianga tum bang guai to ta. Thuhilhsia 12 sung a huampi in i ciat suk takteh, i lungkham hun ding a hong tun ma, nuntakna nuamsa kei ing i cih ma hun ciah cianga i lungkham hun bang a hiam cih a nuai a hong laksuk mang ahi ve. Lametna i neih zawh nawn loh hun maw tawh, i tha, i ngal, i kingap zawh nawn loh hun, i pumpi, i taksa, i khete in ah bangmah sep zawn nawn lo uh. I hatangte thanem, i khuamuhna, i mitte mang, i khuazakna bilte in ah thanemte in ah khuasung khuaging bangmah a zak nawn lo uh. I luzang sammalte a kang thiuthiu in cih banga pen i lungkham un ding pen hih Thuhilhsia 12 sungah kicing takin hong lak hi. Tua khenkhatna ka gen nop in bang hiam cih leh i khangno hun pen i lungkham ma, lungkham hun ding hong tun ma cih ciang mihingte pen khatvei teitei kilungkham ding hi cih pen Lai Siangtho tel takin hong lak ahih ciang i lungkham hun ma, i thahat mahmah laitak tua tomno sung pen khangno hun hi, i zai thahat laitak hi ci-in ah, hih i thusimna in Lai Siangtho in hong lak hi. A nihna paisuk ni. Kum bangzah sung huam diam cih maw, i khangno hun in ah en suk le hang. Piancil a lian 5 masiahsiah en le hang pen Adamte nuntak kum pen kum 1000 kimkim hi mawk ahi ve. Adam bang pen kum 930 tak nungta maw taw. Ama sanga kum tamzaw khat om lai. Kua le kua? Methuselah 969 tak nungta hi ve. Kum 1000 dektak maw taw. Tua hi in ah mihingte nuntak kum pen khang khat khit khang khat pen kiam suksuk, kiam suksuk ahi ve. Noah hun tak ciangah mihingte leitungah siakim mah ahih ciangah a hoih kuamah om lo ahih ciangah Pasian in ah 120 a khemsuksak. Abraham bang pen 175 nungta lai maw taw. A masa a te tu nakpi takah hong kikhesuk ahi ve. David hun tak ciangah David in, Late lai-ah na sung bang a bang ciam cih leh mihingte nuntakna pen kum 70, kum 80 khawng bek ci-in amah bek, amah mahmah zong kum 70 bek na nungta hi. Tua hi khang khat khit khang khat pen kiam suksuk, kiam suksuk. Tua hi hihte nuntakna a zai thahat laitak uh khangno hun pen kum bangzah hi ding hiam? Gamlak Vakna a lian 4 a neu 46 pan i et tak ciangah Moses in ah Israel minam 12 lakah nasem penpen suak ve, Pasian a dingah a kipiakhia nasem Levi mite a tenkhiatna ah a thahat mahmah dingah a ten pen kum 30 panin kum 50 kikal na tenkhia hi ve. Tua tak ciang hih hun lai-in pen kum 30 le kum 50 kikal pen a thahat mahmah a ciamteh hi ve. Ahi zongah Hezekiah hun hong tun tak ciangah kum 20 ah hong khiasuk maw taw. Tua ciangah khang hun pen sawt toto, kum pen kiam suksuk hi. Leitungah kipawlna i muan mahmah khat hi, United Nations ci, UN te in pen 1985 kum a pen kum 15 pan kum 24 kikal pen khangno a amau na cip, na kipsak ahi ve. Amau sim loh kipawlna dangdang UNICEF i cihte, WHO, World Health Organization a cihte zongin kum 15 pan 24 kikal na sangsak. Ahi zongah lem a sak loh khat uh bang hiam cih leh kum 30 a pha khat in zi a neih loh tak ciangin ah khangno hun in youth huam sungah a om lo tawh kimah lem lo hi ci-in ah, hih a nuai pen ah African Union Youth te i ciaptehna pen hoih hong sa pen ahi ve. 15 pan kum 35 kikal maw. Tua hi in ah hih African Youth ta pen UN te in 21st century lamah hong thukimpih hi ci. Tua leh a huampi in hi cih leh international leitung buppi zat pen baby, naupang pen kum 3 ciang, children i cih naupangte pen kum 4 pan 12 kikal, teenager cih 13 pan 17, young pen 18 pan 35, adult i cih a picing pen 36 pan 65, 66 tungsiah pen teek hi ta hi ve. Tua leh ei Kawlgam sungah a let kha nu hiam, amau a sang hiam cih en le hang, ei Kawlgam in zong kum 15 pan 35 kikal pen youth in na sang hi cih tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin ei Zomi ta in a huampi in i lem pen naupang pen kum 14 nuaisiah naupang kici thei in ah, ahi zongah i phawk ding khat kum 18 ciang pen kum cing nai lo naupang kici lai. Ahi hang kum 15, kum 16 pen golpipi pha ta ahih ciangah amau zong 15 ciangah youth pen na huamsak in ah, tua khit takteh a picing a khangcing pen 36 pan 65 ciang bangah na la tu in ah, 66 tungsiah limlem pen old khang a min kiciamteh thei hi cih a gen nuam hi hang. Tua hi in ah hih tengah i phawk ding ka deih mahmah khat miam cih hih pen, leitung i i ciaptehna kum hi lel a, ahi zongin ah dena a khen masa i etna ah khangno hun i cih pen i lungkham hun hong tun mah maw taw. I mit in khua a muh lai, i bil in khua a zak lai, i khe tawh lam i pai theih lai. Tuni in ah ei teng pen hih Pasian biakbuk sungah cidam takin ah i paizawhna pen Topa'n khangno thahatna thupha hong pia lai hi cih i kiphawk ni ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin i hih bang mah tua hi pen khangno zai thahat lai tha pen Topa'n hong guan lai hi ci-a i kiphawk a Pasian a ding i piak ding hi hang. Ka tawpna dingin ah hih Saya Seng Thui kammal maw, ka thangah mahmah. Aman pen kum 10 panin kum 100 kikal mihingte nuntakna kammal na vawh ahi ve. Tase kum 10 i phak laitak pen se lo kuai ka ciah le ci. Se i cih pen tuikhuk maw taw, tuikhuk danin i nawl a om kicing a cih tak ciah i nu i pate i kepbitna sungah kiom laitak ci. Na se nit lu phuai kawng ni bi ci. Ithuai mahmah, deihhuai mahmah hun laitak. Tete tong se, tong loh kawng ni se. A kizat theih mahmah hun laitak, i thahat mahmah hun laitak i ci. Li se, kukhanda li ni bi. I pumpi gikta, i cisa gikta. Nga se, nga lu ni bi ci. Ei le in sem zo nawn lo in ah, mi cial kul ta, mi sepsak kul ta, chiauh se a ta i chiauh ni bi. I ci, i vun i sate buai ta, keu thilthial ta, khona se, khonit lu kong ni bi ci. Nambat sagih dan a kul khiukheu ta ci ai ve. Sit se a yu a sit lui na ni bi. I guh, i tang, i ciak mit, i khuh, i kawm hekte suak ve maw taw. Kikal mengmeng zo nawn lo. Ku se, a ku lo miat lo, kizang thei nawn miat lo ci kum 90. Taya, a ya a long peuh koi tua pi ama ding a na khem peuh pen a man i ta kum 100 tak ciang a maw. Kawlte in pen bang ciam ci leh, nge sen kha pinya sia, piu yuai cheng si buai sia, u men ma phaya sia ci a, tawlpi khat amau paunak pen Kawlgam sung om luan muai. Na neu lai pilna zong in, na khangno takte, hauna zong in la, na teek takte Pasian zong in ci, mi tampi in kitelkhia leh. Ahi zong a, Mangkangte paunak in bang hong gen hiam ci leh, the old go to death, death comes to young. Khanghamte sihna lam zuan in pai a, ahi a sihna in a khangnote zuan hi ci ve. I si hun ni thei lo i ciang a, i teekte Pasian zong ni ci lehang, i khangno lai in si leng kilak nawn lo ding maw taw. Tua hi na, tuni kei hun sungah ka gen nop in bang hiam ci leh, khangno hun i cih pen, i ci a dam laitak pen khangno hun hi. Halleluiah. Kum tawh mipil misiamte hong ciangtan sang mah leh, cidam a Pasian phat a biakinn i tun zawh lai pen khangno hi hang cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin i khangno laitakin ah, ei hong piangsak pa phawk a Pasian a dingah i hih bangbang i kipiakkhiat ding tua hong hanthawn beh nuam ing. Lungdam ei leh.